Kanal vɩɩm koɛɛ television wã gɛtba la yãmb sẽn kelga tõnd LVD antenne dãmbã zutu ne woto wẽnde losrem la zu-noogo Wẽnnaam sẽn le kõdo tɩ d na n paam sõs-kõngã CVK sẽn kõt yãmba tɩ d tõe n paam n sõs ne d baab rãmba, d yaab rãmba sẽn pʋɩt tɩ b tẽebã kaseto sẽn kẽed ne d fãa tẽebã vɩɩm sõngr wɛɛngã. Rẽ d kotame tɩ Wẽnnaam ning y bark. Rẽ d pʋʋsa Wẽnnaam barka ne zu-no-kãseng ninga b sẽn kõt tɩ d na n paam sõs-kõngã. La m na n tẽeg lame tɩ bãnge tɩ sõsga Kanal vɩɩm koɛɛg sõngr yĩn kɩtame tɩ kaset vẽnegr sõsga tall tõnd tɩ d be kodg rũnnã tɩ d na n paame n sõs ne d baaba ne d ma tɩ yãmb kelge. Rẽ d pʋʋsa Wẽnnaam bark wʋsgo sõs-kõngã yĩnga. Rẽ d na n kẽnga taoore n vẽneg yãmb la d kos tɩ b vẽneg b menga tɩ yãmb bãng b rãmb nins tõnd sẽn na n sõs ne rũnnã tɩ d yaool n kẽng taoor ne d sõsga. Rall tõnd sẽn na n sõs ne b rãmb nins rũnnã, d na n sõsa ne d baaba yembre. Bãmb yɩ kʋtg wẽnd-dooga yel-gɛta, kʋtg wẽnd-do-kãsenga yel-gɛta wakat sẽn looge, la bãmb leb n yɩ zaada taoor soaba wakat kõngõ. Rẽ kɩtame tɩ d na n paam bũmb wʋsgo d sõsgã pʋga b sẽn na n vẽnegdo. Rẽ d na n pʋʋs la fãa ne waoong yɛsa la d paam d baaba wã tɩ b tõe n vẽneg b yʋʋre tɩ yãmb bãng sẽn yaa soab ninga tɩ d yaool n kẽng taoor ne d sõsga. Papa, ne woto wẽnde d pʋʋsa yãmba wala losrem la zu-noog ninga sẽn kõ tɩ d paam na n wa sõs ne yãmba n yayi. Yãmb tõe n kõ y yʋʋr la sondre tɩ b rãmb nins sẽn get yãmb la b kelgdẽ wã tõe n bãng yãmb tɩ d yaool n kẽng taoore. Yʋʋra Abraham Yãm-weoogo. Abraham Yãm-weoogo. Yãmb rogmã tẽng yaa yɛ, y sã n tõe n paas rẽ? Yaa ville na gelo. Na gelo, ville na gelo. La me yaa Rapanete. Ok, papa, yãmb y tõe n vẽnega tõnd tɩ d bãnge yãmb kẽ école bɩ yãmb karemame n tar diplôme bʋgɔ? Mam kẽ école la pa yɩɩd wa yʋʋmã yiib ye. Pa yed yʋʋmã yiibu. Ok, rall a pa tolg n zãag zĩig woto ye? Pa zãag zĩig ye. Bõ sã n wa kẽng taoore, d kõn wʋma võore? Na wʋma võore. D'accord, ok. La yãmb tõe n kell n paasa tõnd vẽnegrã pʋga, yãmb sẽn wa n yaa bi-bɩɩga, jeune homme n nong y menga, yãmb vɩɩmã ra yaa wãna, yãmb tʋʋmdã yaa bõe? Mam wa n yaa jeune homme n yaa bi-bɩɩga, mam tʋʋmdã ra yaa commerce, ra maanda commerce, la mam pa soom meng ye, n bee ne karen-saamba. Karen-saamba, y tẽebã vɩɩm wɛɛngẽ la y maand commerce. Ok, d na n pʋʋs la bark wʋsgo. Rall sẽn deng tɩ d wa kẽ y sugr kosgo wɛɛngẽ, d na n basame n kõoda mama losrem tɩ d bãng bãmb me sẽn yaa soaba la d yaool n kẽng taoore. Mama, d pʋʋsa yãmb ne woto wẽnde d wa na n sõsa ne yãmb la d paam kaseto d me tõog n sõngd meng ne tẽebã vɩɩm wɛɛngẽ. Rall d nong n bãnga yãmb yʋʋre la y sondre la y rogem tẽng sẽn yaa zĩig ninga. Yʋʋr la Kabore Persil, m roga poa. Ao, yãmb roga poa n faa. A papa yeelame tɩ bãmb korengã ka yɩ yʋʋmã yi tõe tɩ yãmb nengẽ wã yɩɩga boto yẽ. Tõnd dag n pa kẽ. Awa. Ayo. Yãmb dag n pa kẽ ye? Pa sakr n kẽ pag wakat kãnge. Ayo. Bãmb kẽ lame la b yiime, la yãmb dag n pa kẽ? Ayo, tõnd pa paam. Saag kãngã pa sakr n kẽ pagã? Pa sakr n kẽ pagã ye. Yãmb wʋmame tɩ koɛɛg yaa bõe yĩng tɩ b pa sakr n kẽ pagã? Ba rãmbã yeela woto la tɩ tõnd me zĩ n get b. Yãmb me ka bãng sẽn yaa bũ-ninga? Ayo. Yeelame tɩ pag pa na n kẽ école ye. Ao, ha a ka yɩ sũ-sãang n kõ yãmba a sasa wã? A yɩ sũ-sãang. D'accord, ok, koɛɛg ka be ye. Ralla de d na n wa kẽnga taoore sẽn nan pa tolg n zãag zĩig wʋsga, d na lebg n paama papa tɩ bãmb sõng tõndo. La papa, yãmb ba wã kabme, yãmb sõora taa wãna? Rẽ yĩnga yãmb n yaa bi-kãseng bɩ yãmb da yaa kambã wãn soab? M yaa bi-kãsenga. Yãmb la bi-kãsenga. La y sõora ra taa wãna? Y ra yaa wʋsg la? Pa wʋsg ye, tõnd pa tolg n waoog ye. Y ka le tẽr b sõora? Tẽra tõnd d wai. D'accord, koɛɛg ka be ye. Rẽd na d sokame bala n na n bãng la d kẽng taoore ne d sõsga. Woto wã, yãmb yaa a Zeezi tẽeda, yãmb tẽeda a Zeezi la yãmb sẽn na n kẽ korenga, Ise Masiya korenga, yɩ wakat bʋgo la tũus so bʋgo tɩ yãmb na n dɩk vɩɩmã kõ a Zeezi yaa tẽedã hal tɩ ta rũnnã? A mam sẽn na tõnd sẽn na n kẽ korenga, tõnd baaba wã meng mag n tũum tɩ yɩ tõnd d tã na n kẽ korenga. La tõnd na n kẽ korenga, tõnd pa bãngd neng yẽ sõma ye. Tõnd wa n yãame tɩ b waame. Tõnd ne d baaba wã naaga taab n kos sugr wara ka ta yembre. La b wa n wa baa yeela tõndo mam sẽn pa tõog korenga, nasaarã korenga n kẽna, a yeelame tɩ yẽ wʋmame tɩ koreng n be la m bata tɩ kẽ beene tɩ tõnd a tʋg n boole karen-saamba ne yel yɛtba tɩ b wa ne zaabr woto wa rɩk peoog n fõgdge n roglg b fõno n yelem n yelem n yelem. Karen-saambã? Yẽ t'a a na n yɩɩ t'a Zezi wata taoor taoor, Zezi wata taoor taoor, tõnd na segl n gũ bãmba, tõnd na segl n gũ bãmba. B yɩɩl la ye woto. Yɩl la yɩ woto tɩ yãmb kelge? Tɩ tõnd kelgde, tõnd zĩ tẽng n kelgde. Yãmb da pa yɛs yĩngr koe, ra zĩ tẽnga? Pa tõe n yãs yĩngre, zĩ tẽnga. Wakat kõng la yãmb dɩk vɩɩmã n kõ? Wakat kõng tɩ tõnd na n kos sugru, tɩ baa me tũ n kos sugru. La sẽn wa n na n kẽng taoorã, a yeelame tɩ yẽ tũume n kẽn korengã pʋgẽ, la yẽ sẽn tʋg n gesa yaa pagb la kumbi. Sɩd me yɩɩ woto. Tõnd wa n be korengã pʋgẽ wakat kõnga tɩ vil pa yɩɩd neb 15. Vile wa? Tɩ sã n woto n ya pagb la kom-bii, yẽ pa yɩ nin-kẽem n tʋg n naag beene n yi n yetɩ tõnd kẽne, y tõnd me sɩngd kẽna. La tõnd sẽn kẽngã, karen-saambã yẽ pa reem ne tõnd ne sebrã zãmsg ye. A sɩd sõnga tõnd tɩ tõnd zãma sɛba seb pedes pedse, tõnd d yiib n mo seb pedes pedsa yɩ 12, yõ me yɩ 12, yõ me 12. Tõnd zãmsã fãa kɛpɩ n saa. Tɩ sebra a paas rãmba wa yaa paas 12? Yaa paas yẽnd bala woto bala. Paas yɛnga. Sɩ pɛdg fãa woto. La 13 yɩ bʋgo? 13 yiibã yaa bʋg la yãmb yɛta? Yaa peds b sẽn yãk Wẽnnaam sebrã pʋgẽ. Ok. Tõnd karema bãmb n saa n tʋg n kɩs karen-saamba tõnd pa mi tɩ sebr sã n rẽgem pa yell wã. Karen-saamba sẽn reega t'a wakat kõng tɩ sɩngr sebrã wa kɩ ra yi, t'a a yetɩ tõnd na n paama sɩngr sɛba. Sɩngr sɛba, tõnd sẽn kule, tõnd togsa d baaba, b yeelame tɩ tõnd na n paama sebr n ree la yaa wa kɩ ra yii. A reta a sẽn nong Wẽnnaamã, a nong sebrã korenga, a pa mi Wẽnnaam sẽn yaa bũmb ninge, a nonga sebrã korengo yaa wa kɩ ra na sãn kõ tõnd. Tõnd tʋg n kɩs karen-saambã n reegd sɛba tɩ ne tʋʋlem bala. Tõnd bãnga sebra, tõnd bãng sebra n sa fãa kɛp wã n kẽngẽ n tʋg n wilge t'a yetɩ d karem tɩ d gese tɩ tõnd n karem, t'a yetɩ tõnd mõdgem ret tɩ kʋtg tigẽ n be la wakat kõng tɩ yaa musrã pa tɩ b naaba. Karen-saam dãmb tigim wa? Yẽ tẽedbã fãa. Tẽedbã fãa. Yẽ tɩ yaa musrã pa tɩ b naaba la kʋtg karen-saamba a pagã. N zĩnd nag bagrã wa? Yẽ. Bõn tɩ tõnd kẽng yẽnda zakã pʋgẽ, tõnd tʋg n sig yẽ zakã pʋgẽ wã. Tõnd karen-saambã meng siga be tɩ tõnd na n maan tigingã sẽn wa n saa tɩ tõnd yel karen-saamba yaa tõnd rata Wẽnnaam sebendã la tõnd pa tar ligd wa tɩ wo tɩ ratame tɩ tõnd sã n tẽ yãk tãn-koɛɛm n kõ yẽ bɩ d yak tɩ yẽ na n kõ tõnd sãn-koɛɛm tusri yẽ na kõ tõnd d sɛba ligdo. Rẽ tɩ sebr fãa yaa wãna? 15. Wakɩr 15. Sebr fãa wakɩr 15. Tɩ yãmb na n yak tɩ tõnd na yak tãn-koɛɛmã. Tõnd rat Wẽnnaam sebra, tõnd yaga tãn-koɛɛmã sõma n sa a tɩ tõnd pa tar futu, pa tar yãbre. A woto bala. Ya beelle tɩ tõnd sẽn yag tãn-koɛɛmã n sa a kõ tõnd wakɩr 60. Sɛba yiib ligdi. Sɛba yiib ligdo. Tɩ rẽ tɩ yãmb sõora yaa yãmb wãna? A tõnd d tãab la lebga tõnd d yiib yis wa a yembr ba tõe yembra bilfu. Tãn-koɛɛm tusri kõ yãmb wakɩr 60. 60. Tõnd n paamd Wẽnnaam sɛba, tõnd sũur yaa noogo la ligdã yaool n yɩɩda 60, a paasa tõnd ligd bilfu. Tõnd sẽn pa tar futu tɩ tõnd kẽng n tɩ ra yãabds turku rãmba. Fu yãabd. Fu yãabds wa turku wa. Tõnd kẽ n yɩlg. La limdem wa tɩ d koora limdem bɩ? T'a gɛɛ t'a ka woto n dɩk n yelge n dɩk d sebra tɩ sebra tar wʋʋgo tõnd sẽn kuiise tõnd lakda d sebra n gete tõnd sũ-noog ning tõnd sẽn tar pʋs n kasem. Tɩ yaa kɩdengo. Yaa kɩdeng menga tõnd n tar fuugu. Yãmb paame Wẽnnaam sebr. Tõnd tar Wẽnnaam sebr la a yãb rãnka la tõnd pa bʋʋd rẽnda ye. Yãmb yaa kẽngdba. Tõnd yaa kulib bala tɩ n tɩ taa yiri wilgd nin-kẽemã a tɩ Wẽnnaam sõngo tõnd tʋg n sik karen-saambã yire maan tigenge n saa a yeelame tɩ tõnd yak tãn-koɛɛmã t'a kõt ligd tɩ ra Wẽnnaam sɛba tõnd yagame d paamame a yem n kõ tõnd ligd tɩ ra yãabds la a yeelame tɩ tõnd sã n wa bɩ yãmb bao pɔgs n kõ tõnd tɩ karen-bil tʋk ne pɔg. Yaa woto bala sõngame tɩ yãmb paam sɛb la fuug n yelge aya baaba rãmbã me na ges wãmã wa. T'a yet tɩ mam na n maana kãana tɩ yãmb dgs kãanã n koos mam na n kɩɩbame a mii kɩɩbg wa a mii kõod wa tɩ sãn lebg wamdg saa tõnd kɩ da wame n tɩ koose t'a ra põgsa n kõ tõnd. Tʋʋmda to le waame. Tõnd sɩd maana rẽnda Wẽnnaam sõngame ayo. Wama raam. Wama raam tõnd pa tara d sɛba tõnd tara d yãbse. Wala tara futo. Tara d futu. Goama soe. Goama soe. Lebga Wẽnnaam tũub masã. Lebga Wẽnnaamã tũud n sẽn pake sã n ta dimaasã tõnd los wat korengo a wa n gesame nebã gomda ne tɩ Amerika korengo fo bii sã n be be ad fo sã n ki f pa tar koogre tɩ a yella lebga doogo sẽn be yeela yẽnda tɩ korengã pa sõma ye fo sã n be Amerika korengã tɩ sã n be be biiga fo sã n ki tɩ f biiga pa maan koogre la tõnd lebge tõnd paam n karem Wẽnnaam sebra sõm. Yãmb baaba sẽn yet wa. Tõnd yaool n paam n karem Wẽnnaam sebra sõm. Pa le tõe n lebg. Pa tõe n lebg t'a yetɩ rẽnd tõnd lebg tõnd yetɩ yaa lebgrã yaa toobo la tõnd sẽn kẽnd korengã menga pa zems ye dimaasã raare tõnd rẽ la d yaool n pa tʋmd dimaas raare tõnd tɩ sã n woto. Tɩ yɛla bõodame wat n paasdẽ mosã. Wat n paasdme sã n woto samidi wã raare bɩ sẽn yãk dimaasã tʋʋmre la sẽn yãk samidi wã tʋʋmre n reglg tɩ tõnd tʋm tõnd na n tʋma fãa koe. Yãmb kõb la proposition kãra. Tõnd na n tʋma fãa la dimaasã raare bɩ kõ tõnd weer tɩ d kẽne tõnd wa mik tɩ sebr zẽen tɩ pa tɩ n maan bũmb lʋbg tõnd kali rãmba woto wã a sɩd na n bẽes n kõ tõnd. Tõnd tʋmda ne Wẽnd woto tɩ nebã geta tɩ me Harare. Tõnd sã n yiki, tõnd sẽn rat kʋʋm tɩ kẽng korenga la tõnd sẽn wa n pa kos yel-kãngã, rẽnda tõnd sẽb futo n tʋg n bo zĩig n bĩng. Tõnd sã n tʋmdẽ, n tʋmdẽ, n tʋmdẽ, korenga wakat sã n kolge, rẽnda tõnd zoe rɩk tɩ futo n lo. La rẽ tɩ b beene yãmb pʋʋgẽ wã wa? Yẽ. Yãmb basdb lame la y zoe? Zoe t'a yetɩ d kẽng tɩ d na wa, sã n lebg wã t'a leba lal sogdɛ. Zak noor ka tõe n yã ye. Zak noor pa tõe n yã ye. A yetɩ d kẽng tɩ d na wa. Tõnd wa tɩ n kosa sugr, marame me kos sugri tɩ tõnd paam n kẽ n tar wã. La tõnd wa n yeela d karen-saamd yeelame yaa tɩ tõnd sã n pa kẽnd Wẽnnaam, tõnd pa tõnd maan tõnd yaga bɩ. Yãmb yaga misi. N yaga misa tɩ tõnd sã n pa kẽnd korenga dimanche raare, tõnd na ki tɩ a sɩda ra tɩ me pa nonga biis sẽn kiido t'a yetɩ sã n woto tɩ tõnd yaool n bilge welg tɩ tʋʋmã n dgelg tɩ tõnd tʋm fãa tɩ dimanche raare tɩ tõnd paam sor n kẽnd. T'a yetɩ rẽ wã yaa sõm, a sɩd kõo tõnd weera woto tɩ tõnd na n kẽne. Tõnd n kẽndẽ warkat n wa n zĩnd tɩ ned yetɩ yẽ rata biige n kẽng Gana. Rẽ tɩ yãmb ket n beene baaba bɩ yaa pa sɛɛrã nengẽ? Ket n beene baabã wã. Nin-kẽemã yetɩ la mam sẽn kẽnda yaa yãab rãmbã sẽn tara bala, n pa tar bũmb. Pãntõn ka ye. Baood pãntalo la yaa culotte, tara culotte n kõ maam. Culotte meng la yãmb sẽn da rata? Mam paam yẽ pãntalo rãng ka warkat kõngo wa. Ayo, pãntalo wã n wa na n waa yaa boond na yẽ tɩ kɩɩm rʋʋd saanga pa yã, wala. Mam paam yẽ na n tũ n kẽng Gana wã n tɩ maana yʋʋma yi n yaool n lebg n wa. A sẽn lebg n waa mosã la m karen-saamba yeembre tɩ yẽ rata maam tɩ m wa sõng yẽ. Karen-saambã manda commerce tɩ nin-kẽemã yetɩ bõ sã n woto yẽ naan n zaba me la karen-saambã sẽn kos maamã bem kẽng m sɩd kẽnga be tɩ kẽn zĩnda ne karen-saambã yʋʋm piig ne zaka. M zĩnda ne karen-saamba wa maana gasda n ki t'a yaoog wa tɩ m yeb zĩnd ne na n taabã fãa tɩ n taa yʋʋm piig ne zaka. M lebg n kẽng nin-kẽemã yir mosã rẽ tɩ nin-kẽemã bao pʋg-bɩ n bĩng maam. Yãmb baaba wã wa? Pʋg-bɩ yetɩ a yi. D'accord, bɩ d lebg n paama mama yaa la d yaool n wa kelg bũmb ning sẽn zĩndi pʋg-bɩa kũun sasa. Bala yãmb dɩka weer n sɩd bilg sugrã kosg sẽn yɩ to-to yaa sõma wʋsgo rẽ d na n pʋʋs-y la barka ra la na n tẽega yãmb Canal Vɩɩm Koɛɛ gɛtba la LVD kelgdba tɩ d sẽn sõsd ned baaba Abraham yãmb weoogo sẽn yit kʋdg da-poaya la tõnd sẽn sõsd ne tɩ yãmb getẽ la kelgdẽ yãmb pa yã sugrã kosg sẽn n yɩ to-to. Rũnnã tõnd tara fãa tɩ seke bõe n pʋgã tɩ tõnd na n tũ Wẽnnaam. Bãmb da ka tar fũug n yɛrẽ ye, b pa tar bũmb sẽn na n lud b yãnd ye, la ne rẽ fãa b sũurã noomame tɩ bao Wẽnnaam la tɩ sak Wẽnnaam hali tɩ b zãab tẽebã tɩ ta rũnnã. Rẽ d togdame n kelg la d rɩk mamsgo n tõog n zãr tẽebã sõma tɩ tẽebã yelle ned ka be sẽn na n dɩka a meng vɩɩmã n kõ Wẽnnaam zãnga n maana bãng ye. Rẽ d na n pʋʋsa d baaba wʋsgo yãmb sẽn zoe sɩng ne tõnd kaset kõda d na n lebg n paama mama bɩ d bãng yãmb me nengẽ haya y sugr kosg sã n sɩng to-to tɩ d yaool n kẽng taoor wa. Yãmb yem tɩ rogmã tẽng yaa poa la. Rẽ yĩnga yãmb sẽn zĩnd ne y roagdba, y vɩɩmã ne y roagdba yɩ wãn wãna? A tõnd sẽn yi poa zĩnd ka wã yaa tõnd da pa karen-biise t'a kẽ Amɛrika ye. N ge wa. La bũmb wa n kɩ tɩ tõnd na n kẽ lebg Amɛrika wã, ned n maan pa keem tõnd zakã pʋgẽ ne yile tɩ tõnd ba-rãmbã yɩ n gilme maan baga la bõn-bõyã fãa kep la b tɩta la baagã pa sake tɩ b wa yeele tɩ b sã n talla n kẽng Amɛrika yire tɩ b pʋʋsa yĩnge tɩ satame tɩ tõnd baaba yik n tɩ paama rẽm vɩɩ n na n togs bãagã soab sẽn be zakã pʋgẽ wã t'a ba rag n pa sak ne yɩɩng. Rẽm vɩ. A rẽm vɩ. Pasteur n zĩnd kʋdg wẽnd kãsengã pʋgã. Wala t'a rẽm vɩ na n gom ne a wẽn-doogã la b togs tõnd n kɩs raare tɩ bãmb na n wa a zakã pʋgẽ tɩ m baaba wa togse t'a Amɛrika rãmbã watame. Amɛrika rãmbã watame tõnd yɩ tɩ ko wil-wils n wa pii zakã fãa kɛpɩ wʋb raad n reglg goeer rãmb ka ye karen-saambã ne nedgã fãa sɩd pukame wa pi tõnd zakã tɩ b kẽ n yiis pa keemã soaba ya yõgb raar koe a yeelame ba tɩ b tɩ talla neb tɩ b wa pʋ yẽnda tɩ b na n yõga n yiis n zĩnig zakã pʋgẽ tɩ karen-saambã ne nebã na n tɩ gũbgo tall pʋʋsga n tall pʋʋsga n tall pʋʋsga b sẽn tara woto wã ayo wa n kolga weoogo tɩ b pʋʋs tõndo la pʋʋs n baab rãmbã n kuli leb n kɩs raare leb n wa b maana woto n ta noor a tã n wa na ta noor a tãaba pa keemã soaba a sẽn da zoet n soanda a pa leb n sond ye tɩ tarẽ mosã tɩ b tɩ rẽnda b tara n kẽngda Amɛrika wẽn-doogẽ wã tɩ kõrengã sã n yɩ b n saa b pʋʋsa yĩnge tɩ b yɩ n kɩt tɩ ned yãaga n kẽng korengã pʋgẽ korengã sã n sa tɩ b pʋʋsa yĩnge tɩ b leb n talla n wa tallame n tall n ta tɩ tõnd baabã wã yeele tɩ sẽn yaa woto wã tɩ rẽnda bãmb menga fãa kẽ korengã sãn pa rẽ pa n sak n kẽng yese tɩ bãmb sak n yiki tɩ bool karen-saambã tɩ bãmb fãa na n kosa sugr karen-saambã sɩd wa ne nedgã yɛsa aya tɩ b fãa yi tɩ b na n kos sugru la rẽ tɩ tõnd be poa wã b ra kõ maam sɩda mam pa tũ n kos sugre mam tar sɩda. Sɩda yĩnga. Yẽ mam pa tũ n kos sugre aya tɩ bãmba fãa kẽnd tɩ bãmb pa kẽnde mam sẽn wa na n paam yãmã pag n yeel mam sãn pa zĩime n pa tũud n kẽnd korenga ada b na yiisa maam tɩ kɩsem sɩda aya tɩ mam yi na n foog n lum wã yik n kẽ n bʋʋg n baabã wã tɩ mam pa fo bii la fo na yetɩ bãmba rãmb kẽngd korenga tɩ mam pa kẽnge mam pa fo bii la wakat kãng tɩ mam yaa fu-yelg bal la mam tara m pa tar kalsõ ye t'a rog n sok mam tɩ mam ad wakat kõnga sɩd pa aye pa nana koe. Mam dag n tara fũub yɛm tara fũub tɩ bãmb yik n sok woomã lo tao-tao tɩ mam kẽeme n sok woomã tɩ fu-yelga n bo n na n tũ n kẽng wẽn-doogã pʋgẽ tɩ n tɩ t'a wẽn-doogã wã kẽa o neb n sɩd pid wẽn-doogã tɩ m tã n põdem na wã zĩ wala tɩ wẽn-doogã kõamba maan tɩ mam yik wa zĩnd ka mam mi tɩ mam pa tar kalsõ wã yĩnga mam pa n zĩnd yĩngre mam zĩa tẽnga hal zʋsga tɩ b wa ges maam mik tɩ ay mam pa leb n yaa n tʋg n beele tɩ b yet mam wa raag n tɩ b na n sẽ pʋg n kõ ma b ra sẽta b fu. Rẽ me sẽta zĩig pʋgẽ. Yẽ awo tɩ b na n sẽ pʋgã n kõ maam hal tɩ mam lebg peres dãte Ah, wamba gũnd maam n gese getẽ. Pʋga sẽn paam. Mam paam pʋga awo mam sã n yi fo a pʋgda maam n getẽ barka. A tɩ m sũur lebg noogo barka. Tɩ m na n sɩng korenga kẽne yaa woto. Awo yãmb korenga kõam yɩ woto. Korenga kõam yɩ woto. N gao ra le sẽn kẽ wã b pa leb n gɩdga tɩ ra kẽnge ayo n zu-loɛɛ ka zĩnd ye. Zulɛ pa zĩnd ye. Sɩdbã yẽ wa n waame la pa kelgbe n ye wa. Tɩ b wa n na n ta noor ka tɛka. Bark wẽnnaam. A la pa kelgbe. Ok, y bar kʋsgo y kaseta yĩnga d na wa n lebg n wa Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba rall sẽn deng tɩ d paamd baaba wã n kelg yɛs n paase d na n basame tɩ kelg tɩ yeen yɩɩndbã n wa n na tɩ sõsgã na n yɩ sõma rall d na n kelg yɩlla ye la d yaool n wa paam yã. Wẽnde yãado wa yãado ye, ye wẽnde yãado wa yãag to tõog zĩn ye. Ye wẽnde yãagdo wa yãag to tõ dũniyã ye. Wa yãado wa yãado n baba yãado wa yãaga to tõ dũniyã ye. To ta yãagr ye. Abraham wẽnde yãado wa yãado Isaac wẽnd wa yãado wa yãado Jacob wẽnde yãado wa yãado yãmb yãaga zoe-zoe rãmba wa yãado yãmb da yãaga mo-wiis rãmba wa yãado d kota yãagr ye wa yãado pagb la rapa kota yãagr ye wa yãado taasem naaba yãag tõndo wa yãado nonglem naab wa yãado wa yãado dũniyã fãagda yãado wa yãado wẽnnaam sɩɩga yãado wa yãado ya wẽnde yãado wa yãaga to tõ dũniyã ye. Wala d na n pʋʋsa kom-bi-biisã bar kʋsgo ne yɩl nins b sẽn zoe n kõda wẽnna paas b pãnga la wẽnna kõb raood la tẽebo tɩ b rɩk mamsg wa tẽeb baaba wã sẽn togsda tɩ d kẽngd taoor woto tɩ na n yɩ neere rẽ d pʋʋsa yãmb fãa sẽn yaa gɛtba wẽnnaamã ne neer n kɩt tɩ ned fãa rɩ kelgd la gesg yõodo a Zeezi maasem yĩnga. Papa, yãmb yeelame tɩ yãmb n da wa n zĩnd ne pasɛɛra yãmb da sɩngame tɩ na n kõ tõnd kaset be yãmb tʋʋmd ne y pasɛɛra yee wãna yãmb sã wa n be vɩlɛ. Yẽ yeel mam yee koosda teedo m koosda teedo. Yãmb da maanda commerce. N maanda commerce la mam yite vile n wat n koosd kʋdg maan taabl tɩ mam kẽnd n koosde koosgã yẽ yɩ woto tɩ m be ne pastɛɛra. Yẽ poorẽ zu-lɛɛg n zĩnd yãmb ne y baaba wã sok bɩ? Mam tõog yẽ b sɩd rɩka lame n pa kõ sɩd ye yaa boondame tɩ kudgu kudg biige kudg paga a pa kõt sɩd tɩ a be yir n kẽnd la a bɩtame bɩ yẽ ya bi-puglo rẽ b n pa kõ y sɩda pĩnde la m kõt sɩda tɩ ya bilfu la yẽ sẽn bɩ bilfu tɩ b na n pa kõ yẽ sɩda tɩ b yet tɩ yaa kudgu tɩ yaa kudgu rãmba tog n wa pʋʋs la b ree yẽ pa kõ yẽ sɩd ye tɩ a yet tɩ a tagsa sũurã pʋgẽ tɩ yẽ yaool n data korengo la yẽ sẽn na n maan dũnna ninge n tõog n kẽ korenga tɩ mam nengẽ wã yaoola ya yella. Na n maana wãna? Na n maana wãna t'a sãn yaool n be sora zugu mam yite na n gɛla yɩɩb n watẽ rẽ tɩ mam sã na n yɛ raaraare mam tʋkdame teeda n kẽng na n gɛla t'a tʋg n ges taanga zugu n rʋ niimde tɩ taanga luit mam wa n ta. Taamã luit sora zugu wã. A sãn wa n taam ne taamã yẽ sẽn lui yaade mam na n rɩ taamã dɛ n pa loog n bas taam bãmba. Ayo. T'a pa ay pa yĩngr n la yetɩ yaa yẽ niime tɩ m rɩ tɩ yẽ rata maam ne koɛɛg a me yeela wa tɩ yẽ awa tɩ m tʋgsdame taamã n rɩtẽ la m rell yetɩ a ratame ne koɛɛga m rɩka m weefã ne teedã mosã. N rʋʋme n mii tɩ yãmb na n tũu sora n looge la sã n ta y na n dii taamã rẽ tɩ bãmb paam n gom ne yãmba. M rɩka m weem fã ne n teeda m rel taanga mosã yɩsa a yet tɩ m taamã yis la m kelgda tɩ ad yẽ rat n kosa sugr kẽ korenga n kos sugr n kos sugr la yẽ na n maan yam ning n paama wã yẽ baama wala sẽn kaa la yẽ baa n baa yaa kĩnkirsi yẽ baa sẽn kaa tɩ yaool n baaba n baaba toolem yaool n yɩɩda yẽnda baa tɩ yẽ sã n yɩ na n kẽng yẽ na maana seem bʋg n paam korengã n kẽ. M yeela wa y pa koreng la rat n kɩla. Wala. Yẽnda wɩsg f menga, mam me wɩsga m meng la m be rũndo rũndo. Yaa woto. Ya yiki bio yaa tɩ yaa samedi, yiki beoogo wa bʋ wãn pagã tɩ kẽng, mam me wa mim t'a baam tõog n ta wa yɩ woto. Pa n tõog n ta ye. Ayo, a yiki beoogã nin-kẽemã zoe a kẽoogã pʋgẽ sig noe n rosd lomdsã. A wa n seka a neng n ne t'a kẽng, a zok tɩ yaa kudbi tɩ yẽ yɛla kẽnda tʋk duk woto t'a yeta na wã bʋgã n paga yaa tɩ b kẽng korengo, t'a yet tɩ ayo, a lebg n kuli baa tɩ yaa wõore tɩ yaa zoang la tog n na n kuli m sakame merg pa sakde. Merg merga pa saagde. Pa saagd ka. Wʋrga. Tɩ biiga lebg n kuli wa, a sã lebg n kule, mam dɩk n pagã n kẽng korenga. Mam sẽn lebg n waa, mam me ãda n bãngã sẽn tõe n na n yã biige tɩ tõnd n paam yam yãkre. Mam sẽn yã n paamã wã, m yeela lame sã n dat tɩ koreng ne sũur zãnga dimaas raare a yi be pĩnde besr korengã sor fo la mi sora la yaa vi-raaga poor sora pa n rabd vi-raaga. Mam na n yiime n bʋʋg f be n dɩk fo tɩ zĩ karen-saam-yir fo sãn bãng sora n sa, fo sãn yi tɩ f zakã pʋgẽ fo kẽngdame baa sẽn wa n bũmb ning me d na yã taaba. Ok, la yẽ loogd zug rĩnga zu-loɛɛg zĩnde me. Zĩnde rũmã. Ao, tɩ yɩ wãna rẽ menga sẽn deng yãmb baaba sẽn lebg n bas korenga yaa b menga vɩɩmã ra yaa wãn wãna? Est ce que b ra yaa da vɩ tɩta pʋga? Tɩta pʋgẽ a rag n da pae tar kɩɩms ye, a ra rɩta a tɩta la mos-mosã wã a sãn rɩk a wa n rɩka kɩɩms n paasa tɩta, rẽ n rɩk kɩɩmsã n paasa tɩta. B sã n maan b maanda tõnd mam yapa fãa kosa sugr tɩ tõnd yel karen-saam yaa ad nin-kẽemã da yib n kʋʋ maanda tɩ tõnd maneg noosã tɩ karen-saam yetɩ ayo, sã n woto yaa bɩ manege la y ra wãb nemda ye. B sã n maneg n sa, b sã n kʋʋ sa, tõnd manegdame n dɩk n kõba. Rɩɩbã la ka rɩt ka. Rɩɩbã tõnd pa rɩt. Tʋʋmã n sakame n na n tʋm n kõba. T'a a wa refusr n da yetɩ pa sõma ye, ned yɩ n wãbd nem tɩ koam getẽ. Awa, la bãmb me naag n wãbe. Tõnd yetɩ korengã yaool n kɩt tɩ maande nem wãba, t'a yetɩ pa sõma, a zabr koe. Yãmb na n maana wãn tɩ b tõog n wʋm yõ wã? Na maana wãn tɩ tõog wʋm yõ? A yel bala yaa men mam zak wã bala n be bala, tõnd na menem n kẽnga ya. Bon, rẽ biiga sẽn yɩ wa n kos sugro tɩ mam wilga sora t'a kẽnga, mam tɩ rɩka t'a kẽng karen-saamba yire. N ye wa. Yell waam rẽ tɩ yaa Maurice n ya président. Maurice Yãmb-weoog wa? Maurice Yãmb-weoog n ya président. Rẽ yaa Maurice conseiller la Maurice conseiller la Nangero a tol n koɛ la mobile. Rẽ b tagsdame tɩ mam na n zoe rabeem. N ye wa. N dɩk biiga n kõ. Bi-puglo wa? Bi-puglo n kõ. N kõ tɩ na n yɩ yẽ paga. Tɩ la neeme yaa maam dat sãam biige la d tar tɩɩm, b tar ligdi fo na maan bũmb ning ne biige. Yãmb baaba n togsd conseil wã woto. Fo na maan bũmb ning ne biige, bis pĩnda basa ye a korengã yelle tõnd pa rat la a yaool n data a korengã ne sugr sãam da tõnd d tɩ bãmb dɩk biige n kõ wã tɩ biigã be karen-saam-yirã mim tɩ yaa maam dɩk biiga n kẽng karen-saam-yir. Yaa woto. Conseil wã yika be n seglg rɩɩbo kʋʋ rũusi. Maan sabde. Wa na n pʋʋs reemda. Wa na n pʋʋs reemda. Reemdã yẽ wa n kelga rɩɩbã la biig ka wa. Pag bɩ yaa tʋʋm koe. Yel waame t'a yik n rʋ neerã, y mi neere. N we pagba n wed zomã wa. Zaka ne a yik n rʋ ne nan kãabã tẽngã fãa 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 fãa. Yãmb baaba wã wa. Yo. Ao. La n war mam zĩige. Kãabgã paam kãabame bɩ a paam kãabame. Paam kãabame wa, paam kãabame tɩ yaool n yeela t'a ra bas mam zĩ, a ra bas zĩige tɩ yaa mam zĩ yaa sɩd la a ware tɩ mam sẽn tõog n sãam biige bab na kõ mam zĩig. Rɩka yãmb n kõ. Mui-lɛnga. N kõ. N kõ conseiller wã. Conseiller wã sẽn ree zĩige n wara, a tʋg n dɩka a murismã sĩn wa wara yaa tõnd baaba wa. A wara mam kẽng n tʋg n gesa, mam kẽng n tɩ soka tẽng soaba, tẽng soaba yẽ maana wãn tɩ mam tʋmd m tʋʋmda yaa tɩ yãmb bas tɩ conseiller wã wara la mam soka conseiller tɩ conseiller tɩ yãmb n kõ yã tɩ conseiller tɩ ayo, tõnd kẽng tõnd baaba n kõ t'a m wa yeel n baabã, m baaba tɩ n tẽng soab n kõ. Mam wa yeel n baabã tɩ mam tɩ yẽ pa kõ ye, yẽ pa maa, yẽ pa yeele tɩ mam na n bʋd zĩige mam sã n ta kʋdg-ka yak kooda baoore kẽng ne zĩig wulg-wulg tɩ zĩig nan pa maane. A sẽn yaa conseiller tɩ wẽnd wa tara pãnga, yãmb pa zoe rabeem me koe. N pa t'a ye la yaa Wẽnnaamã yĩnga. N ye wa yaa woto yãmb tar Wẽnnaamã. Mam tar Wẽnnaamã pãnga. N yaal bala. Tɩ mam yẽ sɩda m lebga tẽed rɩsa. Yaa woto yãmb tɩ tara bʋdb bala. Mam tar bʋdb bala, mam wa ne sẽn dɩka rabol palga rabol la bõka pʋgẽ woto yaa kam kolg zombd wakat kõngo n wa ta n kale wa ta sok maam ãn kõ fo zĩiga yo, ãn kõ fo noorã tɩ fo bʋdg m kaalmã. C'est le conseiller wa sokdẽ. Am yeela yaa mam zĩige t'a yetɩ bõ fo sẽn yeela woto m gʋmam yaa sɩda la fo tara ba-rãmba yi na tɩ sok bãmb rãmba tɩ b sã n yet tɩ bãmb pa kõ fo, fo ra moka b tʋma. Tɩ yãmb na n moga tʋma hobrga. Am yeela ay a kaalem la mam pa kʋ kaalmã la. N ye wa. Am tog n moga tʋma la viig n tut a be tɩ yetɩ zaame a zĩigẽ mam pa kẽngd tɩ beoog pa vẽegd koe. Yãmb tolgd n sãda yibeoog pĩnda. Sãta yibeoog pĩnda. Tõd beoogo wala. Wa yẽ ne conseiller wã la noar t'a wat. Tẽng soaba. Tẽng soaba ne conseiller wã tɩ b wata tɩ tãagda no wata ne yibeoog pĩnde wa ta n pʋʋs maam tʋʋm-tʋʋmde tʋʋm-tʋʋmã bõogã soaba wall n pa boond tɩ sã n pa tẽng soab ye m yet m sakame. Tɩ b rɩk tẽng soab yʋʋrã n kõ yãmba. M yet m sakame tẽng soab yetɩ a ad conseiller wa n yeel yaa tɩ maam yetɩ fo bʋd zĩige yaa sɩda la m wa ne noaagã yaa tɩ zoe n tɩ pa noaag n wa tɩ d kʋ. Ye. Tɩ bõogã yãk sɩd soaba m yeela ayi fo sẽn dog tɛka yaa tẽng soaba fo na yaa biig sẽn kʋ noaag ne a baaba bɩ pa kʋʋd noaag ne a bao. Ayo, yaa bõe sɩd la yaa n baoode. Bõe la yãmb yɩ baooda zĩig yaa mam zĩige sã yaa conseiller yẽ a re tɩ mak n bɩ nan gɛl sora noorã woto conseiller me kẽng sora noorã yaa tɩ bela nan gɛl wa n tɩ koom wĩ tɩ ba wĩ wã yẽ yaa maamã sʋa. Yaa vẽenega. La fo sã reema mu yẽ maan mam pãng na n reema mu-lɛngã n kõ yaa rẽna fo kẽng nan gɛl n tog n gẽes mu-lɛng n kõ maam. Ao. Y sãn pa reem pa sak. Sãn sakdẽ. Tɩ tẽng soab ne conseil yã yaa tẽng soab wa yel maam tɩ wa yel conseil mam na n kulim biigã goamã yaa bɛda a loga ne noaga. Ao, pa yaas koe. Pa yaa. Le tũu taab n looge. Ayo, conseil wã paam. A loog n basa ne t'a sãn get maam tɩ mam bʋtẽ t'a getẽ tɩ mam bʋtẽ t'a yel maam tɩ mam dag n yet fo yaa mɛrka wa ye a sʋtãan sẽn kẽnda mɛrka mam yeele mam tallame sʋtãanda yaa n kẽnga mɛrka t'a yã a na n yeela maam tɩ bõe mosã a wa n yeela maam n bas f sẽn wẽndr tɩ mam la t'a yetɩ m laaga yaa Wẽnnaam t'a m laaga. Ãmba a loogame. Loogame. Ha, oui, gese bũmb pa loe bũmb pa tõe n yala sɩd taoor wa y goamã yaa sɩda pãng la b rat n maan yaa tẽebã zabr yĩnga la sẽn gad y Wẽnnaamã n yals kãnkã wã Wẽnnaam kõ yãmb goam tɩ yãmb gom tɩ baa y ba rãmbã meng ka tõog n na n yɩ tɩ bũmb ye yõ yaa bõn-kãsenga d pʋʋs la bark wʋsgo ne saglg ninga la y sugr kosgo bũmb ning y sẽn kõta yaa woto la b n yeelba tɩ d sã ned sã n zãgs saglgo ne pĩnd yelle a na n konga ne beoog yelle rẽ tõnd sẽn pẽneg yãmba d na n paama bũmb wʋsgo y bark wʋsgo papa mama aya sõng d wa yãmb ket n tẽera bõe wala papa sẽn gomda yãmb tẽera bõe b kaseta pʋga n tõe n paas tõnd bũmb bilf beene d me mi tɩ nin-kẽemã ra kosa sugru la bãmb lebgame aya n yet tɩ yaa kam korengo la yeelame tɩ b le wa n dɩka b vɩɩmã kõ a Zeezi ou bien b maana wãna. A rɩkra wakat pa yɩ naana ye bala Wẽnnaam maaname t'a zoe n yã bãna tõnd n wa n da be karen-saambã yir n yi n kẽnga zakẽ wã a sɩd yika zabr ne mam sɩda la pa bũmb ya korengã poorẽ t'a ratame tɩ yẽ zakã baasa la yũusã fãa kẽ Amɛrika tɩ la pa ka ye. Tɩ yãmb sɩda rata woto. Tɩ rẽnda a menem daar fãa yaa zabre, daar fãa yaa zabre, tõnd pa tar sẽka t'a kell n wa yeele ned ra leb n sɩɩs tõnd zakã koom meng pa sokd rɩɩb ye Amɛrika poorẽ zakã rãmbã sɩd n maana a woto. Baa ne yãmb rog pẽtsa. Baa ne tõnd rog. Ned ka tog n le yũ yãmb zak koom tɩ pa sokd rɩɩbe. Sokd tõnd yelle a zabr bala la bũmb ning sẽn wa n kɩt tɩ bãn maan zakã pʋgẽ wã bãmb kisa tõnd tɩ Wẽnnaam pa kis tõnd ye. Vẽenega. Tarame n tare n tare n tare yẽ ne biiga menga zabda ne biige n tolem tɩ bʋʋg kẽnkir bag n yet tɩ kẽnkir bagã maana pãng sẽn tõe n koɛ tɩ sã n pa rẽ yẽ pa tɩ korenga zakẽ wã kẽnkir bagã me maaname n mak n kong tɩ b wa lugl kẽnkir bagã ra tõnd zakã neng bãmb me yib n goam tɩ tõnd me pʋʋsdẽ ne pʋʋsgã pa noom ne kẽnkir bagba. N ye wa. B wa n gesa pa zems ye tɩ b tʋk b kẽnkir bagã ra kẽng sã taoore n bas tõnd. Tẽeda woto. La n wa n na n kẽng taoora wakata yɛla mam menga wa n li bãaga yẽ la sẽn pa rat yã wã la. N ge wa. La pa sok tõnd yella la tɩ yẽ kõ la pʋg-bita tõdg n kẽng tɩ ree pʋ-kãnga wa toor ka ne pʋ-kãnga ye zabda ne tõnd bala la mam sẽn li bãaga mam bãaga sɩd yaa kãsenga hali tõnd pa kẽng log tɩ d yiri tõnd pa kẽng ned sẽn tɩ b na n pʋʋse yaa tõnd sẽn be zakã pʋgẽ n tar bur-bʋra t'a yib n yeel yaa ad bʋr-bʋr pa tẽ bãn-kãnga ye pa yãmb n pa bʋrd ye bʋr-bʋr pa tẽ yã wã ye tallame n tall n tall n tall tɩ mam menga wa gãande n zãms tɩ mam kiim mam yẽ la n pa gom ne yã wã la. N ge wa. Mam sẽn gãand n zãms mam kiam wã n yik n pĩnde tɩ mam sɩda yii n loog mik n bak baabame gãand n zãmsame tɩ mam kiim t'a basa zabra n yik n na n teem nenga to vẽn tɩ yõ loog t'a yik n yõka no-raoogo n wa rob n tõnd roogã noor n yeele n biige n reng fo a yaab rãmbã wẽnde reng fo saam rãmbã wẽnde reng fo ba rãmbã wẽnde mam n gãand yʋng mam yãa bũmb tɩ pa taam raab ye la mam pa tẽ n ketẽ yel-kãngã maan mam zakẽ wã ratame tɩ f ree noaagã yaa yaagã noorã n gome tɩ m yii n tɩ ko. Tɩ bũmb ning sẽn na n yɩ mam zakã pʋgẽ wã, yaa kɛng la na n yɩ, pa mam zakẽ wã ye. Yet mam pa tõe n yik. Tɩ yãmb gẽe ne bãaga. Yãmb gẽe ne tɩ sɩd bãaga. Yaa toogo. Yaa toogo. Mam kɩɩm kan tɩɩga woto n yet yem baaba ya pa mam kũumã la t'a yẽse sã yaa mam kũumã yaa ned n ki tɩ n soab maasem ning tɩ tõnd yaa karen-biis wa. Bark Wẽnnaam. Rẽ me mam pa yɩ sẽn ki n be yaadã pʋgẽ wã wa, mam pa tõe n yet ned ree mam kũumã n ki. Mam ree vɩɩmã n vɩɩnde tɩ mam pa n ree noagã n gom ye, mam pa n ree noagã n gom ye, mam pa n yag ree noagã n gom ye, m pa n gom ye, t'a rɩk noagã n ta zakã pʋgẽ yel yaa n boola biigã yu-zaal la t'a yɛg bɔ tʋka kũumã menem yẽ zakã pʋgẽ, tʋka kũumã menem zakã pʋgẽ, mam toor ka ne meneg meneg ye, aya yẽ sẽn looga. Pagã ye n be zakã pʋgẽ tɩ pagã me le bɔta yẽ me lebsa n baaba noya n sond maam n sond n sond tɩ n biige kelg baa goama yaa tɩ yaa manegd pa sõong ye, tãm yeb n lebs m noya, yẽ me yik n tɩ ta tõnd zakã sʋk n yel yaa ad n biig rãmb korengã pusgo b zug tɩ n sʋka la pa sake. Pa tõe ye. Ay, pa biig n loog rẽnd b fãa kɛp n su taab zakã pʋgẽ zĩig wã yisa b magdame tɩ b rẽn pagã kũumo pa ka raar ye. Zĩn-gũudã raar. Zĩig gũudã raara la sɩdem sɩdmã tõnd da pa mi sẽn yɩ yet tɩ sɩɩ sõnga võore la mam yõ wã sã n yɩ mam sã n zĩ roogã pʋgẽ ned n wat n yeel maam yaa yik n yi, mam sã n wẽneg n pa ne neda ye, yik n yi, mam yaool n pa tõe n kẽne daara yembra yik n yi t'a noorã tã mam yẽra woto n yẽr n tɩ goadem roogã noorã n yik n gad roogã n yẽsẽ tɩ m yĩnga saoode b tara b tão a yembre tɩ m boola b tão ye poko t'a sak wa rɩk raoogã kõ maam t'a rɩk raoogã kõ maam, mam tik wa n yi raoogã b zakd pʋgẽ n kẽn ne raooga n yuug m zakã fãa n yuug n na n yi yɩnga, mam na n yi yɩnga ne raooga re tɩ mam sɩdmã rãmbã fãa bee neerã pʋgẽ wɛr tɩ b zob la Morisɛ sẽn yeta Morisɛ ra maana n sẽed tõnd sẽnega n ning niis be. Muri yaa conseiller wã bɩ yaa A Moris menga. A menga président. B rota keta be. Conseil yõneg bala yaa Moris. A Moris tɩ mam togl n geta Moris niisã yaa mam sẽn kaoos roogã yĩnga nina pa ne ye, mam yetɩ yaa bõe n maan yaa tɩ nebã sũyã woto fãa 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 tɩ pagba fãa roog n na n get n biige n de pa neb n daa Moris niise ad n bii nina ye pa ne ye, la rẽ tɩ mam sɩdba n kaoos roogã. Bee yẽ bee b sora kɩrenga woto n lobgda a gĩsge mam sẽn zẽka mam yãa lame mam bas pagba wa pagba kẽer kũmdã nintã mam n tõog bala mam sẽn wa n yita b yeelame la tɩ ges n bii yele tɩ ges n bii sẽn yit yɩnga tɩ mam wõrd n pat mam tɩ ta n gom-gom kãngã tɩ b get wã mam vɩɩm wã n bʋʋgd m sɩdba n tuda kudgã pa ne wã a wa wẽnde tɩ n biiga yaa fo n waka b yɛ yẽ fo n kẽne waka yɛ yẽ, Wẽnnaam paa ning naam yãnd ye, Wẽnnaam paa ning naam yãnd, mam n yɩ ne tɛka pa tol le n kẽ roogã ye. Bark Wẽnnaam, Wẽnnaam yaa woto. Wẽnnaam yaa woto. Ned sã n gad Wẽnnaam paama laafɩ. Yaa woto Wẽnnaam wilgda b pãng la b belem d yĩnga yaa yãmb ne zaka soab sã n naag taab n gom ne Wẽnnaam la boond Wẽnnaamã la Wẽnnaam sẽn wa n wa maa yãmba ka kẽng zĩiga to ka bũmb la y maanad ye, bark Wẽnnaam, d pʋʋsa Wẽnnaam bark wʋsgo ka sed kõnga yĩnga d na wa n kẽng taoore la d ka mi la d sã n kẽ yãmb mariasa sasa sẽn yɩ to-to bala d mim tɩ wakat kõngo ne rũndã ka yembre la d tõe n wa lebg n waa beene papa tõnd na n lebg n kẽ yãmb sẽn yɩ kʋtg wẽndo kãsengã yel-gɛta yãmb ket n tẽra yãmb tʋmd n taas bɩ yãmb tẽrame yaa yãmb tʋmd n taas yɩ. A pol buud bee beene a sɛka beebe a Michel beebe a Samuel Zũngrãan beebe a Pierre beebe bãmb fãa yel-gɛt. La yãmb ket n tẽra wala saag-kãngã yel-gɛtemda tʋʋmd ra yaa wãna wãna la d wʋmame tɩ yãmb yɩ zaada président tẽ tɩ be me d na n wa y na wa n wilgdu yel-gɛtemda tʋʋmda yãmb tʋʋmda yaa bõe wakat kõngo bale tõnd kambã wʋsg tõe n wʋmda yel-gɛtemda la pa tolg n mi yɛla võor zãng la yãmb sasa kãnga yãmb yel-gɛtemda tʋʋmã rag n yaa bõe? Yel-gɛtemda tɩ fo sã n be wẽnd googã pʋgẽ yaa yel-gɛta fo sõngda karen-saamba. Kũum yell sãn be, yaa yãmb n sore. Yɛla taab bee wʋsgo, yãmb n sorẽnda. La sã n kẽn yelle, maam ne Michel, tõnd yaa kamba n pʋgd yel gɛtba, b tʋmda tõnd tɩ tõnd kẽng beene. A tʋʋmã ra pʋɩɩme tɩ ned fãa tara tʋʋm wa. Pa pʋɩ ye, la b yeta tõnd yaa yãmb tõe n kẽna bɩ kẽng zĩ-kãngã tɩ b maneg yel-kãngã ne yel-kãnga. D'accord, ok. D wakata pa le waoog ye, d na n leb n wa d sõsgã zugu la nananda rũndã wa na n teka kaane la d kõn sɛk ninda rẽ. D ka mi goam nins yãmb sẽn goma kaset ning yãmb sẽn kõ Canal Vim koɛɛ gɛtba la kelgdba. D mim tɩ na n paasb la pãng la rao tẽebã pʋga. Yãmb tara wala bõe n na n baase sẽn deng tɩ d wa baasd pipi sõsga? Papa, yãmb tara wala bõe n tõe n kõ b rãmb nins sẽn get yãmba saglg bilf bala? Bũmb ning sẽn maan tɩ mam maan tɩ nin-kẽemã tõog n yɩ tẽeda la mam na n togs. D na n wa lebg n wa be yaa, d rãmb tɩ pʋʋs nebã tɩ d baas kara soaba tɩ d na wa n lebg, d na lebg n waame. D'accord. Ay, n pʋʋsda nebã fãa wʋsgo, la bũmb ning sẽn tẽ tɩ tẽed yɩ tẽed yaa nonglem. Bark Wẽnnaam. Nonglem n tẽ tɩ tẽed yɩ tẽed la a sõng nebã taaba. Fo sã n zab wakat kõn wa, m sã n zabd ne zaka la m zabd ne buudo, tẽed pa na n yã beene. La mam nongam nin-kẽemã ne sẽn tʋgd maama, la m nonga zaka. Pagã sãn zĩ, a sã n seglg rɩɩbã, m sã n ta, m sakda lame m ma rãmba kõob la rɩɩbo, a yeta ba kõb rɩk m rɩɩbã tɩ kõba yaa nonglem. Yaa woto. Nin-kẽemã yẽ yaa tɩlɛ wakat kẽere a tʋgd n kõ la rɩɩba la nin-kẽemã bãmb tũu naaga wakat kẽere b maanda naabã tʋʋmda. Pagã sã n tɩ tar na n kõ, a yĩngdame n tik rɩɩba yetɩ m baaba rɩɩba. Yãmb yɩ nabiis la? A pa yɩ nabii wa, la a sẽn tũ na n namsa. A menga tũu na namsa. A sãn rata tɩ a zabrã sã n pa zãag zĩigr rã n kãngã la a sãn dɩkda nugã maana woto, a sãn maan woto, pagã mi n tara tɩ n rɩ t'a yik n log n bas. La sã a pa rat n rɩ la a yetɩ b rɩk yẽ n tara seka la tɩ pagã rɩk n loog la beoog na yem waam. Bark Wẽnnaam. Sẽn wilg tɩ baa lengrã sẽn yɩ wʋsga, namsgã yɩ wʋsga, yãmb pa gelgẽ ye, nonglem la yãmb gad yã la bõn-kõngã pʋga. Wẽnnaam ka bas yãmba, b sõnga yãmba tɩ bũmb fãa yɩ neere hal tɩ ta woto. D pʋʋsɩ la barka. Mama, yãmb nengẽ yãmb koe-baasdga tɩ d na n lebg n waame. Yãmb tara wala bõe n na n pʋʋs b rãmb nins sẽn get la b sẽn kelg yãmba? D pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo. Wẽnnaam yãag. Micro. Yãag yãmb tɩ wa sũur yaa noogo. Bark Wẽnnaam. Wẽnnaam kõ pãnga la Wẽnnaam kõ raoodo la Wẽnnaam sõng tɩ tʋʋmda wom-biisi. Ami. Zeezi maasem yĩnge. Bark wʋsgo. Tõnd me pʋʋsa yãmb bark wʋsgo. Yãmb sak n dee tõnd y zakẽ wã la sak n dɩk kaseta n na n vẽneg Canal Vim koɛɛ gɛtba la b rãmb nins sẽn kelgd yãmb radio wã. Wẽnna paas y pãnga, Wẽnna todm y yʋʋma y tara sagl sʋsg sẽn paasd d pãnga tɩ kolgd n wat n deegdẽ tɩ sõngd tẽebã vɩɩm pʋga. Wẽnna ning y barka, Wẽnna ning y zak barka, ning y kam la yagens barka a Zeezi maasem yĩnga. Dal d na n basa tɛka ka rũnnã la d ye leb n wa paame tɩ le kõ saglsa taaba. Wẽnna maan y fãa neere. Canal Vim koɛɛ gɛtba, d pʋʋs la bark wakat ning sẽn dɩk n zĩnd kelg tõnd la ges tõnda. Rẽ Wẽnna ning y fãa bark n paas y pãng la tõore. Wẽnna kõd wakata to a Zeezi maasmã yĩnga. Amina.